kadagiti panawen a masuot tayo. At adda kuma at tumimker ti pamati tayo, kakabsat. Di tayo itulok, ano kaano adumteng kada tayo tinagduduma a parikot. Ket isumet ti panagkapoy ti pamati tayo. Amin a mapaspasamak ita, ket nailanad itinasantuan a kasuratan. Adda tayon kadagiti maudi nga aldaw, kakabsat. Imbes nga rod nga agbalin tayo a nakapoy, nakarkaro a paragtaen tayo ti pamati ti tunggal maysa. Sa narumbeng a baybayan tayo ti pannakimisa. Agsipod ta iti kastoy agundaway, matingiting tayo ti pamati tayo. No dayta ket kumapkapoy.